El olor a aceite quemado y cerveza rancia me golpeó como un puñetazo en la cara cuando abrí la puerta del garaje. Sergio me había llamado esa mañana, con la voz ronca de quien no ha dormido, suplicándome que viniera a ayudarlo con el viejo Seat que se negaba a arrancar. Pero allí estaba él, Manuel, inclinado sobre el capó, con la camisa remangada dejando ver los músculos tensos de sus antebrazos, y una mirada que me clavó en el sitio como si el suelo de cemento se hubiera convertido en arenas movedizas. No sé por qué no di media vuelta en ese instante. Tal vez porque el sol de Gijón entraba sesgado por la ventana sucia, tiñendo todo de un dorado falso que hacía que su piel bronceada pareciera la de un dios pagano salido de las leyendas astures. O tal vez porque, en el fondo, sabía que esto no era solo sobre un motor averiado. Era sobre secretos que llevábamos años enterrando bajo capas de risas compartidas y botellines de sidra en las noches de verano. «Vienes a salvarnos, chaval», dijo Manuel con esa voz grave que arrastraba las erres como el rumor de las olas en San Lorenzo. Su sonrisa era un arma cargada, y yo, idiota de mí, me acerqué sin saber que acababa de cruzar el umbral de un infierno disfrazado de paraíso. Me llamo Javier, aunque en Gijón todos me conocen como Javi, el chico que siempre anda con la cámara colgada al cuello, capturando las tormentas que azotan el Cantábrico como si fueran amantes enfurecidos. Tengo 24 años, y vivo en un piso diminuto en el barrio de Cimadevilla, con vistas a la bahía donde los barcos pesqueros duermen mecidos por la marea. Sergio es mi mejor amigo desde que éramos críos correteando por las calles empedradas, robando manzanas de los huertos y soñando con escapar de esta ciudad que nos abraza como una madre posesiva. Él, con su pelo rubio revuelto y esa risa que ilumina las tardes grises de invierno, yo, con mis dudas eternas y un corazón que late desbocado por razones que nunca me atrevo a nombrar. Aquella mañana de septiembre, el aire olía a sal y a lluvia inminente. Sergio me había mandado un mensaje a las 7, «Javi, el puto coche se ha muerto otra vez. ¿Puedes venir al garaje? Papá está de los nervios». Manuel, su padre, era el tipo de hombre que Gijón forja en sus astilleros, ancho de hombros, con manos callosas de tanto lidiar con redes y motores, y una viudez que lo había convertido en una especie de lobo solitario. La madre de Sergio se había ido cuando él tenía 10 años, un cáncer que se la llevó rápido, como un vendaval Astur. Desde entonces, Manuel criaba a su hijo con una mezcla de ternura ruda y silencios pesados, trabajando de mecánico en el puerto y bebiendo sidra en el bar de la esquina para ahuyentar las sombras. Llegué al garaje a media mañana, con una caja de herramientas que apenas sabía usar. El taller estaba en las afueras, un cobertizo destartalado rodeado de eucaliptos que susurraban con el viento del norte. Sergio no estaba a la vista, solo Manuel, inclinado sobre el motor, maldiciendo en asturiano bajo la camiseta sudada que se pegaba a su espalda como una segunda piel. Me quedé en la puerta, el corazón martilleándome contra las costillas. ¿Por qué siempre me pasaba esto? Cada vez que lo veía, era como si el mundo se redujera a él, el aroma a tabaco y colonia barata, la forma en que sus ojos verdes, herencia de su abuelo minero, me escrutaban como si pudieran leer los secretos que guardaba en lo más hondo. «Javi. Entra, no te quedes ahí como un pasmarote», gruñó sin volverse, pero su voz tenía un matiz juguetón que me erizó la piel. Obedecí, dejando la caja en el suelo con un ruido metálico que rompió el silencio. El garaje era un caos organizado, herramientas esparcidas, latas de pintura apiladas en una esquina, y un viejo póster de la Virgen de Covadonga clavado en la pared, como un recordatorio de que aquí, en esta Asturias católica y recia, Dios vigilaba incluso los rincones más oscuros. «¿Dónde está Sergio?», pregunté, intentando sonar casual mientras me acercaba al capó. El calor del motor aún latía, y el brazo de Manuel rozó el mío al pasarme una llave inglesa. Fue un roce fugaz, pero suficiente para que un fuego se encendiera en mi vientre, traicionero y culpable. «Se ha ido a por repuestos al centro. Volverá en un rato. Mientras, ayúdame con esta culata, que no hay quien la quite». Sus dedos, manchados de grasa, guiaron los míos sobre el metal caliente. No era la primera vez que pasaba algo así. En los últimos meses, desde que Sergio me había invitado a cenar en casa más a menudo, Manuel parecía buscar excusas para estar cerca, una palmada en la espalda que duraba demasiado, una mirada sostenida durante las sobremesas regadas con fabada y vino tinto. Yo respondía con chistes torpes y huidas al baño, pero por las noches, solo en mi cama, revivía esos momentos como un adicto, odiándome por ello. Trabajamos en silencio durante un rato, el zumbido de las moscas y el eco distante de las gaviotas como banda sonora.
El sudor me corría por la frente, y me quité la camiseta, quedándome en una vieja undershirt que olía a detergente barato. Manuel lo notó, por supuesto. Estás hecho un hombre, Javi. Ya no eres el chiquillo flaco que corría detrás de Sergio. Su tono era elogioso, pero había algo más, un filo romo que me cortaba por dentro. Levanté la vista y lo pillé mirándome, no al motor, sino a mí, con una intensidad que me dejó sin aliento. Gracias. Supongo, balbuceé, volviendo al trabajo. Pero el aire se había espesado, cargado de electricidad estática, como antes de una tormenta. Y entonces, como si el destino asturiano decidiera jugarnos una mala pasada, la llave se me resbaló de las manos y cayó rodando bajo el coche. Me agaché para recogerla, y al incorporarme, mi hombro chocó contra su pecho. Él no se apartó. En cambio, su mano se posó en mi nuca, firme pero no agresiva, y por un segundo eterno, nuestros rostros estuvieron a centímetros. Olía a hombre, a mar y a peligro. «¿Estás bien?», murmuró, su aliento cálido contra mi mejilla. Asentí, mudo, el pulso atronándome en los oídos. Quería empujarlo, huir, pero mi cuerpo traidor se inclinó hacia él, atraído por ese magnetismo crudo que Manuel exudaba como el humo de su cigarro habitual. Y justo entonces, la puerta se abrió de golpe. Sergio entró, con una bolsa de ferretería en la mano y una sonrisa que se congeló al vernos tan cerca. «¿Qué coño pasa aquí?», dijo, pero su voz no era de enfado, sino de algo peor, confusión. Manuel se apartó como si quemara, y yo me erguí, rojo como un tomate, farfullando excusas sobre la llave perdida. Aquel momento fue el primero de muchos engranajes que empezarían a chirriar en nuestra frágil maquinaria de amistad y deseos reprimidos. El resto del día transcurrió en una tensión palpable. Sergio se unió al trabajo, contando chistes sobre el tiempo loco de Gijón para disipar la nube, pero yo no podía concentrarme. Cada vez que Manuel pasaba cerca, sentía su presencia como un peso invisible, un recordatorio de que el garaje no era solo un taller, sino el epicentro de una tormenta que se avecinaba. Cenamos juntos esa noche, como tantas veces, tortilla de patatas, ensalada rusa y sidra en la cocina de la casa adosada, con la tele de fondo sintonizada en un partido del Sporting. Manuel presidía la mesa, contando anécdotas de su juventud en las minas de Langreo, cuando Asturias era un infierno de carbón y sueños rotos. Sergio reía, yo fingía, pero bajo la superficie, el agua bullía. Aquella noche, después de que Sergio se emborrachara lo suficiente para roncar en el sofá, Manuel me acompañó a la puerta. La luna llena iluminaba el jardín descuidado, con sus rosales silvestres trepando por la verja. «Gracias por venir, Javi. Eres bueno con las manos», dijo, y su mano se demoró en mi hombro, un gesto paternal que se torció en algo más cuando sus dedos se deslizaron hacia mi cuello. «Si necesitas algo. Ya sabes dónde estoy». Me fui caminando bajo las estrellas, el viento salado azotándome la cara, preguntándome cómo demonios había llegado a esto. Amaba a Sergio, o eso creía, sus besos robados en las fiestas de la universidad, las noches en que nos acurrucábamos en mi piso viendo películas de Almodóvar, soñando con una vida juntos en Madrid o Barcelona, lejos de los juicios de Gijón. Pero Manuel. Él era el tabú, el padre prohibido, el hombre que representaba todo lo que temía y anhelaba, la madurez áspera, el deseo sin filtros, la traición al núcleo mismo de mi ser. Al día siguiente, Sergio me llamó para disculparse por lo raro del garaje. «Papá es un bruto, pero es buena gente. No le hagas caso». Reí, pero el nudo en mi garganta me ahogaba. No le conté que había soñado con Manuel, un sueño febril donde sus manos me exploraban en la oscuridad del taller, y yo me rendía sin resistencia. Era el comienzo de la fractura, de esos secretos que, como las grietas en el acantilado de Cerda, se ensanchan con cada ola hasta derrumbarlo todo. Pasaron las semanas, y el garaje se convirtió en nuestro ritual culpable. Sergio seguía pidiéndome ayuda con el coche, que parecía averiarse con una malicia perversa cada viernes. Yo iba, siempre con el pretexto de la amistad, pero mis ojos buscaban a Manuel, mi pulso se aceleraba ante su roce accidental. Él lo sabía, por supuesto. Lo veía en cómo me servía la sidra con una sonrisa ladeada, en cómo me contaba historias de su juventud, de amores fugaces en las tabernas de Oviedo, de una vida que había enterrado bajo el peso de la paternidad y la pérdida. Una tarde de octubre, con la lluvia golpeando el tejado como un tambor de guerra, Sergio tuvo que irse a una entrevista de trabajo en Avilés.
Quédate con papá, Javi. No lo dejes solo con su mal humor. Así que nos quedamos los dos, solos en el garaje, el motor desmontado como un cadáver en la mesa de operaciones. Manuel encendió un cigarro, exhalando el humo hacia el techo, y me miró de esa manera que me desarmaba. ¿Sabes, Javi? Sergio te adora. Dice que eres el hermano que nunca tuvo. Su voz era un ronroneo, pero sus ojos decían otra cosa. Apagué la herramienta que tenía en la mano y me acerqué, atraído como una polilla a la llama. ¿Y tú? ¿Qué piensas de mí? Se rió, una risa profunda que reverberó en mi pecho. Pienso que eres un peligro, chaval. Un peligro con ojos que ven demasiado. Y entonces, sin más preámbulos, me besó. Fue brusco, hambriento, sus labios ásperos contra los míos, su barba raspándome la piel. Me resistí un segundo, el pánico y la culpa como un yugo, pero luego me rendí, mis manos enredándose en su pelo, mi cuerpo arqueándose contra el suyo. El mundo se redujo a ese beso en el garaje húmedo, al sabor a tabaco y a sidra, al latido compartido que borraba todas las líneas morales. Cuando nos separamos, jadeantes, la realidad nos golpeó como un mazazo. Esto no puede pasar, susurré, pero él solo sonrió, triste y desafiante. ¿Ya ha pasado, Javi? Y volverá a pasar, si no lo paramos los dos. Aquella noche, en mi piso, lloré por primera vez en años. Lloré por Sergio, por la traición que acababa de consumar, por el hombre que amaba y el hombre que me consumía. Gijón dormía bajo la lluvia, indiferente a mis tormentas internas, y yo sabía que el garaje ya no era un refugio, sino una trampa de la que no quería, o no podía, escapar. Los días siguientes fueron un torbellino de negación y deseo. Por las mañanas, me despertaba con el eco de ese beso en los labios, un moretón invisible que me hacía mirarme al espejo como a un extraño. Iba a la Facultad de Bellas Artes en Oviedo, 2 horas en bus desde Gijón, y allí intentaba perderme en los lienzos y las acuarelas, pintando tormentas sobre el mar que reflejaban el caos en mi alma. Pero incluso en las aulas olorosas a trementina, la imagen de Manuel me perseguía, su nuca fuerte cuando se inclinaba sobre un motor, la curva de su sonrisa cuando bromeaba sobre el equipo de fútbol local. Sergio, ajeno a todo, seguía siendo mi ancla. Me invitaba a sus partidos de pádel en el club náutico, donde el sol Astur rebotaba en las olas como diamantes rotos, y nos besábamos a hurtadillas detrás de las palas apiladas. Te quiero, Javi, me decía, con esa sinceridad que me partía el corazón. Y yo respondía lo mismo, porque era verdad, pero incompleto. Amaba su juventud, su ligereza, la forma en que bailaba la sidra en las fiestas del Carmen, pero Manuel. Él era la profundidad, el abismo que me llamaba desde las sombras. La segunda vez que pasó fue inevitable. Una noche de noviembre, con el viento ululando como un lobo en celo, Sergio me pidió que lo ayudara a colgar luces navideñas en la casa. El garaje estaba cerrado, pero la casa olía a leña y a potaje de garbanzos que Manuel había cocinado. Sergio subió al tejado con una escalera tambaleante, riendo como un loco, y yo me quedé abajo, pasando bombillas. Manuel salió de la cocina, con un delantal manchado y una botella de vino en la mano. Bebe, que hace frío, dijo, y sus dedos rozaron los míos al pasarme el vaso. Hablamos de tonterías, del próximo derbi contra el Oviedo, de cómo el puerto se vaciaba en invierno, dejando Gijón como una viuda melancólica. Pero el vino aflojó las lenguas y las defensas. Eres como un hijo para mí, Javi, murmuró, pero sus ojos decían lo contrario. Subí la escalera para alcanzar una guirnalda, y cuando bajé, él estaba allí, demasiado cerca, su cuerpo bloqueando la luz de la cocina. Manuel, no, empecé, pero su boca ya estaba en la mía, suave esta vez, exploratoria, como si quisiera memorizarme. Nos besamos contra la pared de la casa, el ladrillo áspero contra mi espalda, sus manos en mi cintura levantando la camiseta. Fue más largo que en el garaje, más desesperado, un torrente de pasiones reprimidas que nos dejó temblando. Susurró mi nombre como una oración, y yo me perdí en él, en el calor de su pecho, en la forma en que su barba me hacía cosquillas en el cuello. Pero entonces, un ruido, Sergio gritando desde el tejado, Javi, pásame el martillo. Nos separamos como culpables, el corazón en la garganta, y yo subí la escalera con piernas de gelatina, fingiendo una sonrisa. Aquella noche, Sergio y yo hicimos el amor en mi piso,
Un intento torpe de borrar el pecado con la pureza de lo conocido. Sus besos eran tiernos, sus caricias vacilantes, y yo me esforzaba por responder, por ser el novio que él merecía. Pero en mi mente, era Manuel quien me tocaba, Manuel quien gemía mi nombre en la oscuridad. Al amanecer, Sergio durmió plácidamente a mi lado, y yo me levanté para vomitar en el baño, la culpa como bilis en la boca. El secreto empezó a pudrirse desde dentro. Manuel y yo nos evitábamos en público, pero en los rincones ocultos, el almacén del garaje, el callejón detrás del bar, nos devorábamos como hambrientos. Él me contaba sus miedos, la soledad después de la muerte de su mujer, el pavor a que Sergio supiera de sus debilidades, como las llamaba, con ese pudor astur que esconde el fuego bajo cenizas. No soy maricón, Javi. Solo te necesito, decía, y sus palabras me herían porque eran verdad y mentira a la vez. Yo, criado en una familia devota donde el cura del pueblo aún sermoneaba contra los vicios de Sodoma, luchaba con mi propia identidad. ¿Era gay? ¿Bi? ¿O solo un traidor enamorado de dos hombres imposibles? Navidad llegó como una nevada traidora, cubriendo Gijón en un manto blanco que no engañaba a nadie. Celebramos en casa de Manuel, pavo asado, turrones de Gijona y villancicos cantados a media voz. Sergio estaba radiante, planeando nuestro viaje a Madrid para fin de año, pero yo apenas comía, sintiendo la mirada de Manuel como una brasa en la nuca. Después de la cena, cuando Sergio se durmió borracho de anís, Manuel me arrastró al porche trasero. La nieve caía suave, amortiguando el mundo, y allí, bajo el cielo estrellado, me tomó en sus brazos por primera vez completamente. Fue sexo crudo, urgente, contra la barandilla helada. Sus manos expertas me desabrocharon, su boca me marcó el pecho, y yo me entregué, gimiendo en asturiano bajo para no despertar ecos. Terminamos exhaustos, envueltos en una manta robada del tendedero, y por un momento, fue perfecto, dos almas perdidas encontrando refugio en la nieve. Te quiero, Javier, susurró, y esas palabras fueron mi perdición. Porque yo también lo quería, con una ferocidad que eclipsaba todo lo demás. Pero los secretos no duran en Gijón, donde las paredes oyen y los vecinos chismorrean como gaviotas. Una semana después, en Reyes, Sergio encontró un mensaje en mi teléfono: ven al garaje esta noche. No puedo esperar más. M. Lo había olvidado borrar, un descuido fatal en mi espiral de autodestrucción. Me confrontó en la playa de Poniente, con el mar rugiendo a nuestros pies como un testigo furioso. ¿Qué coño es esto, Javi? ¿Mi padre? Estás follando con mi padre. Su voz se quebró, y vi el dolor en sus ojos azules, un dolor que me destrozó más que cualquier grito. Intenté explicarme, balbuceando sobre confusiones, sobre cómo había empezado sin querer, pero él no escuchaba. Eres un cabrón. Mi mejor amigo, mi novio, y ahora esto. Me abofeteó, un golpe seco que me dejó la mejilla ardiendo, y se fue corriendo hacia la oscuridad, dejando huellas en la arena mojada. Lloré hasta que el mar se confundió con mis lágrimas. Aquella noche, no fui al garaje. Manuel me llamó, pero no contesté. El mundo se había resquebrajado, y yo era el epicentro del terremoto. La ruptura con Sergio fue como una astilla clavada en el alma, duele al menor movimiento, infecta todo lo que toca. No me habló durante días, semanas incluso. Sus redes sociales, que solía llenar de fotos nuestras en la sidrería o en el acuario de Gijón, se convirtieron en un desierto de silencios. Yo merodeaba por la ciudad como un fantasma, evitando el puerto donde trabajaba su padre, saltándome las clases en Oviedo para sentarme en el cerro de Santa Catalina, contemplando las grúas oxidadas que arañaban el cielo plomizo. Manuel, en cambio, no se rendía. Me mandaba mensajes a deshoras: hablamos, por favor. No lo estropees todo. O Sergio no sabe nada, aún podemos arreglarlo. ¿Pero arreglar qué? ¿El amor prohibido que nos ataba como cadenas? ¿La familia que había destrozado con un beso robado? Una noche, harto de la soledad, cedí y fui al garaje. La lluvia azotaba el tejado como un látigo, y él me esperaba con una botella de orujo y los ojos enrojecidos. Lo sabe todo, confesé, colapsando en una silla plegable. Manuel palideció, su rostro curtido surcado por arrugas que no había notado antes. Dios mío. ¿Qué hemos hecho? Se arrodilló ante mí,
sus manos grandes envolviendo las mías, y por primera vez vi al hombre vulnerable debajo de la armadura, el viudo que había enterrado su juventud, el padre aterrorizado por perder a su único hijo. Hablamos hasta el alba, desentrañando los hilos de nuestra locura. Me contó de su matrimonio, un amor convencional forjado en la iglesia de San Pedro, pero salpicado de dudas que nunca confesó. Tuve un amigo, en el servicio militar en Melilla. Cosas de hombres jóvenes, ¿sabes? Pero lo reprimí todo cuando nació Sergio. Sus palabras eran un bálsamo y una daga, me hacía sentir menos solo, pero también más culpable. Yo le hablé de mi infancia, de cómo mi padre, un pescador empedernido, me había enseñado a lanzar el sedal pero nunca a entender mis sentimientos por los chicos del equipo de balonmano. Pensé que Sergio era la respuesta. Estable, seguro. Pero tú eres el fuego que no puedo apagar. Esa noche no hubo sexo, solo abrazos y lágrimas compartidas. Manuel me acunó como a un niño, murmurando promesas vacías de que lo resolveríamos. Pero al día siguiente, la realidad nos alcanzó como una resaca. Sergio apareció en mi puerta, no con rabia, sino con una calma escalofriante. Tenemos que hablar. Los tres. Su voz era un hilo tenso, y en sus ojos vi el abismo de la traición. Nos reunimos en la cocina de su casa, un espacio que antes olía a hogar y ahora apestaba a confrontación. Manuel se sentó al frente, yo en una esquina, Sergio de pie como un fiscal implacable. Os odio a los dos, empezó, y su voz se quebró como cristal. Mi mejor amigo y mi padre, revolcándose a mis espaldas. ¿Pensabais que no me daría cuenta? ¿Que era un idiota? Lágrimas corrían por sus mejillas, y yo quise morirme allí mismo. Manuel intentó intervenir, hijo, no es lo que piensas. Fue un error, un desliz. Pero Sergio lo cortó con un grito, un error. ¿Cuántas veces, eh? ¿En el garaje? ¿En Navidad? Sois unos cerdos. La palabra resonó como un trueno, evocando los insultos homofóbicos que habíamos oído en las gradas del Molinón. Me levanté, queriendo tocarlo, consolarlo, pero él se apartó como si quemara. No me toques, Javi. No después de haber estado con él. La discusión escaló a un caos de voces superpuestas, Manuel suplicando perdón, yo tartamudeando excusas, Sergio vomitando años de frustraciones acumuladas. Siempre supe que eras gay, Javi. Pero pensé que me elegiste a mí. ¿Y tú, papá, cómo pudiste? Después de lo que le dijiste a mamá en su lecho de muerte, sobre ser un hombre de familia. Manuel se derrumbó, cubriéndose la cara, y por primera vez vi al gigante caer. Al final, Sergio se fue, cerrando la puerta con un portazo que sacudió las vigas. No quiero veros nunca más. A ninguno. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por los sollozos de Manuel. Lo abracé, pero él me rechazó. Vete, Javi. Esto es mi culpa. Mi castigo. Huí a mi piso, donde las paredes parecieron cerrarse sobre mí. Gijón, con su belleza melancólica, las fachadas modernistas de la Plaza del Marqués, el rumor eterno del mar, se convirtió en una prisión. Dejé de pintar, de comer, de dormir. Mis amigos notaban mi palidez, pero ¿cómo explicar un triángulo de amor que había destrozado una familia? Una noche, en un arrebato, llamé a Sergio. No contestó, pero dejó un mensaje de voz: si me quieres de verdad, elige. O él o yo. Y no vuelvas a casa hasta que lo hagas. La decisión me paralizó. Elegir a Sergio significaba negar lo que sentía por Manuel, enterrar ese fuego bajo capas de fingimiento. Elegir a Manuel era condenar a Sergio a un odio eterno, a una herida que nunca cicatrizaría. Caminé por la playa de San Lorenzo al amanecer, las olas lamiendo mis pies descalzos, preguntándome si el Cantábrico se tragaría mis pecados. Recordé las historias de mi abuela, de amores imposibles en la posguerra, donde los homosexuales eran fantasmas en las sombras de las catedrales. ¿Era yo uno de ellos? ¿O solo un cobarde? Manuel me encontró allí, horas después. Había conducido por la costa, buscándome como un loco. No puedo perderos a los dos, dijo, sentándose a mi lado en la arena fría. Hablamos de nuevo, de posibilidades, terapia, mudarnos, empezar de cero en otra ciudad.
Pero sus ojos decían la verdad, éramos prisioneros de Gijón, de su moral católica y sus chismes vecinales. Me besó entonces, suave como la marea, y por un momento creí en milagros. Pero los milagros en Asturias son raros como un día sin lluvia. Esa misma semana, Sergio hizo las maletas y se fue a casa de su tía en Langreo. Necesito espacio, escribió en una nota que dejó en el garaje. Manuel envejeció 10 años en una noche, su espalda encorvándose bajo el peso de la culpa. Yo, atrapado en el medio, empecé a deshilacharme, noches de insomnio donde imaginaba escenarios alternos, días donde el deseo por Manuel chocaba contra el amor por Sergio como olas contra los acantilados. El punto de quiebre llegó en Carnaval, cuando Gijón se disfraza de máscaras y olvidos. Fui a la fiesta en el Ateneo Jovellanos, buscando ahogar la pena en cubatas y bailes. Sergio estaba allí, disfrazado de pirata, rodeado de amigos. Nuestras miradas se cruzaron en la pista, y por un segundo, vi el perdón en sus ojos. Me acerqué, el corazón en un puño. Hablemos, supliqué. Hablamos en un rincón, entre el bullicio de la conga y el olor a fritanga. Te echo de menos, Javi. Pero duele demasiado. Admitió que había hablado con un terapeuta en Oviedo, que entendía ahora que el amor no es posesión, pero que la traición era un veneno lento. Si vuelves, tiene que ser limpio. Nada de él. Asentí, lágrimas en los ojos, y nos besamos, un beso salado de mar y arrepentimiento. Pero al salir, vi a Manuel en la puerta del local, esperándome con el coche. Había ido a buscarme, preocupado por mi silencio. Sergio lo vio también, y el mundo se detuvo. «Hijo de puta», gritó, lanzándose contra él. Pelearon en la calle empedrada, puñetazos torpes bajo las farolas, hasta que unos amigos los separaron. Yo grité, medié, pero era tarde. La máscara del carnaval se había caído, revelando el drama crudo debajo. Aquella noche, en el hospital, con Manuel vendado y Sergio con un ojo morado, supe que nada volvería a ser igual. El secreto estaba al aire, y con él, todas las heridas abiertas. El hospital de Cabueñes era un limbo de luces fluorescentes y olores a desinfectante, donde el tiempo se estira como chicle. Manuel tenía una costilla fisurada y un corte en la ceja que le daría una cicatriz nueva para su colección de batallas. Sergio, sentado en la sala de espera con el hielo en el ojo, parecía un niño perdido, no el joven vital que bailaba en las verbenas. Yo iba de uno a otro, mensajero de paces imposibles, con el alma hecha trizas. ¿Por qué, Javi? ¿Por qué él?, me preguntó Sergio en un pasillo estéril, su voz un susurro roto. Le conté todo, el primer roce en el garaje, el beso que lo cambió todo, el remolino de culpa y pasión que nos había arrastrado. No excusas, solo verdad desnuda. Él escuchó, asintiendo despacio, y al final, me abrazó. Te perdono, creo. Pero a él. A él no sé si podré. Manuel, desde su cama, fue más directo. Déjame solo, Javi. He jodido la vida de mi hijo por un capricho egoísta. Sus palabras me cortaron, pero vi en sus ojos el miedo genuino, el de un hombre que había construido su identidad sobre la negación, y ahora veía las ruinas. No es un capricho, repliqué. Es amor. Y duele como el demonio. Los días siguientes fueron un purgatorio de visitas y silencios. Gijón, con su invierno crudo, viento que cala los huesos, niebla que envuelve las torres de la Universidad Laboral, reflejaba mi estado, gris, impenetrable. Sergio volvió a casa, pero las comidas eran rituales tensos, con Manuel y él evitándose como polos opuestos. Yo mediaba, cocinando fabada los domingos, contando chistes sobre el clima para romper el hielo. Poco a poco, las grietas se sellaban, no con facilidad, sino con esfuerzo hercúleo. Una tarde de febrero, con la primera nieve del año cubriendo los tejados, Sergio me llevó a la playa de Sixón. El mar estaba en calma, un espejo roto por el viento. He estado pensando, dijo, pateando conchas. Tal vez no soy tan recto como creía. Tal vez esto nos ha enseñado algo a todos. Me miró, vulnerable, y confesó, siento algo por ti, pero también rabia. Y por papá. Respeto, pero duele imaginaros juntos. Hablamos de límites, de terapia familiar en Oviedo, de un futuro donde el amor no destruye. Manuel, por su parte, se abrió en una noche de tormenta.
Me invitó al garaje, nuestro viejo nido de serpientes, pero esta vez sin lujuria, solo con honestidad. Fui al cura de San Lorenzo, admitió. No por confesión, sino para entender. Dice que Dios ama a todos, incluso a los que amamos, diferente. Río amargamente, pero había luz en sus ojos. Quiero intentarlo, Javi. Por Sergio. Por nosotros. El verdadero alto trago llegó en Pascua, cuando la familia ampliada de tíos de Langreo, primos de Avilés, se reunió en casa. El aire olía a torrijas y a cordero asado, y la tensión era un invitado invisible. Durante la sobremesa, con el vino corriendo como el Duero, Sergio se levantó. Tengo algo que decir. El silencio cayó como una losa. Javi y yo. Somos pareja. ¿Y papá? Papá nos apoya. Mentira piadosa, pero efectiva. Los parientes asintieron, confundidos pero contentos, alzando copas por el amor joven. Aquella noche, en la intimidad de mi piso, Sergio y yo celebramos la tregua con besos lentos, redescubriéndonos. Pero en mi corazón, Manuel seguía latiendo, un eco persistente. Al día siguiente, lo confronté en el puerto, entre redes secándose al sol. No puedo elegir, le dije. Te quiero, pero Sergio es mi vida. Lágrimas surcaron su rostro curtido. Lo sé, chaval. Y está bien. Sé feliz. Pensé que era el fin, un cierre humanitario en medio del drama. Pero el destino Astur, caprichoso como el oleaje, tenía otro giro. Una semana después, encontré a Manuel en el garaje, rodeado de cajas. Me voy, anunció. A Galicia, con un viejo amigo que tiene un taller en A Coruña. Necesito espacio, como Sergio dijo. Su voz era firme, pero sus ojos suplicaban que lo detuviera. El pánico me invadió. ¿Y nosotros? Él sonrió, triste. Nosotros fuimos un sueño febril. Despierta, Javi. Pero cuando me abrazó, sentí la mentira en su pulso acelerado. Lo besé por última vez, un adiós que sabía a sal y a despedida, y lo dejé ir, viendo cómo su camioneta se perdía en la carretera costera, rumbo al norte. Sergio y yo intentamos reconstruir. Veranos en la playa, inviernos en el cine, un anillo de compromiso comprado en la joyería de la calle Corrida. Pero el fantasma de Manuel acechaba, en las noticias del puerto, en los sueños donde su voz ronca me llamaba. Sergio lo notaba, por supuesto. ¿Aún lo quieres, verdad?, preguntó una noche, y asentí, rompiendo el último tabú. La confrontación final fue en julio, durante las fiestas de la Salve. Gijón bullía de tambores y fuegos artificiales, un carnaval de redención. Sergio me arrastró a una sidrería abarrotada, pero yo no podía concentrarme en su risa. Y entonces, lo vi, Manuel, de vuelta por unos días, sentado en una mesa con viejos amigos, una cerveza en la mano. Nuestras miradas se cruzaron como relámpagos, y el mundo se inclinó. Sergio lo vio también. Ve con él, dijo, sorprendiéndome. Al. Cierra el capítulo. Obedecí, el corazón desbocado, y me senté frente a Manuel. Hablamos de todo y de nada, de su nueva vida en Galicia, de cómo Sergio había empezado estudios en Madrid. De nosotros. Te echo de menos cada día, confesó, y yo rompí a llorar, el ruido de la fiesta ahogando mis sollozos. Pero el clímax llegó cuando Sergio se acercó a nuestra mesa. No con furia, sino con una calma madura. Papá, dijo, extendiendo la mano. Bienvenido a casa. Manuel se levantó, abrazándolo, y por primera vez vi lágrimas en sus ojos. Yo me uní, un abrazo torpe de tres, bajo las guirnaldas de la sidrería, mientras los tambores retumbaban como un corazón renacido. No fue un final de cuento. Sergio y yo seguimos juntos, pero con honestidad, aceptando que el amor es fluido, como el mar de Gijón. Manuel se quedó, abriendo un taller propio, y poco a poco, las cenas familiares se volvieron cálidas de nuevo, salpicadas de anécdotas que evitaban las sombras. Yo pinté por fin, un tríptico de la playa al atardecer, tres figuras entrelazadas contra el horizonte, símbolo de perdón y renacimiento. El verano de 2026 trajo un sol tímido a Gijón, como si el Cantábrico hubiera decidido perdonarnos al fin. Sergio y yo nos mudamos a un piso en el barrio de Natahoyo,
con balcón al mar y espacio para mis cuadros. Él estudiaba arquitectura online desde Madrid, yo exponía en la galería del Palacio de Revillagigedo, capturando la esencia Astur, rocas erosionadas por el tiempo, amores que resisten las tormentas. Nuestra relación era frágil pero auténtica, construida sobre ruinas, con terapia semanal en Oviedo donde desentrañábamos los nudos de celos y deseos. Manuel se integró despacio. Al principio, visitas esporádicas al taller, sidra compartida sin miradas prohibidas. Pero el lazo persistía, un hilo invisible que nos unía a los tres en una danza peculiar. Una noche de agosto, durante la regata de San Sebastián, nos reunimos en la playa de San Lorenzo. El mar estaba en calma, las velas de los barcos hinchadas por la brisa, y el aire olía a pólvora de los fuegos y a espetos de sardinas. Bebimos vino de la ribera del Duero, contando historias, Sergio de su primer diseño de un puente sobre el Nalón, Manuel de un barco restaurado en el astillero, yo de un cuadro que había vendido a un coleccionista de Bilbao. El sol se hundía en el horizonte, tiñendo el cielo de rojos y naranjas, y por un momento, fuimos solo hombres. No padre, hijo y amante culpable. ¿Sabéis?, dijo Sergio, con la arena entre los dedos. Esto es lo que siempre quise, una familia, jodida pero real. Manuel asintió, su brazo alrededor de los hombros de su hijo, y yo sentí un calor en el pecho que no era del vino. No hubo besos robados esa noche, ni promesas imposibles. Solo presencia, el tipo de amor que no necesita palabras, solo el rumor de las olas como testigo. Pero la vida en Gijón no es un idilio perpetuo. En otoño, cuando las hojas de los castaños caen como confeti triste, surgió el primer conflicto real. Un vecino chismoso, de esos que frecuentan la iglesia de San Juan Bautista, oyó rumores, siempre hay rumores en una ciudad pequeña, y confrontó a Manuel en el mercado. ¿Es verdad lo de tu hijo y el artista? ¿Y tú en medio? Manuel, con su temperamento de minero, lo mandó a paseo, pero el veneno se extendió. Miradas torcidas en el supermercado, susurros en el bar. Sergio se enteró y explotó. Esto es por vuestra culpa, me gritó por teléfono desde Madrid, donde había ido por un proyecto. No puedo ni visitar casa sin que me miren como a un bicho raro. Volvió furioso, y nos enzarzamos en una pelea que dejó moretones emocionales. Elige de una vez, Javi. Si no puedes dejar a papá en paz, déjame a mí. La decisión, diferida tanto tiempo, me golpeó como un vendaval. Pasé la noche en vela, caminando por el muelle del Musel, donde los contenedores apilados parecían ataúdes de metal. Amaba a Sergio por su luz, su futuro prometedor, a Manuel por su profundidad, su arraigo en la tierra Astur. Pero el amor no divide, multiplica o destruye. Al amanecer, con el faro de Cabo Mayor parpadeando en la distancia, lo supe, tenía que soltar. Llamé a Sergio primero. Te quiero, pero no como mereces. Necesito tiempo para mí. Lloró, maldijo, pero al final entendió. Sé feliz, Javi. Y dile a papá que lo quiero, a mi manera. Luego, a Manuel, ven a la playa. Hay que hablar. Lo esperé en San Lorenzo, el mismo sitio del atardecer que había inmortalizado en mi prompt mental. Y le conté todo. No puedo ser el puente entre vosotros. Pero os quiero a los dos, por separado. Él me escuchó, su rostro impasible como las rocas del acantilado. Sabía que llegaría este día. Y duele, pero es justo. Me besó la frente, un gesto paternal y amante a la vez, y se fue caminando por la arena, su silueta recortada contra el sol naciente. Los meses siguientes fueron de reconstrucción solitaria. Me mudé a un estudio encima de Villa, pintando furiosamente, series de trípticos sobre identidades fragmentadas, expuestas en la Feria de Arte de Asturias. Sergio se quedó en Madrid, enviándome postales de la Puerta del Sol con mensajes de «Sigo adelante». Manuel y él se reconciliaron en Navidad, una foto que me llegó por WhatsApp, abrazados frente al Belén de la Plaza Mayor, sonrisas genuinas. Yo florecí en la soledad, saliendo con amigos en las tabernas de la calle Buelna, besando a un barista guapo en una noche de San Juan, explorando mi yo sin ataduras. Pero el lazo con ellos perduraba, cenas ocasionales con Sergio cuando visitaba, sidra con Manuel en el garaje, ahora un espacio de confidencias platónicas. El clímax inesperado llegó en primavera, durante la Semana Santa. Una tormenta feroz azotó Gijón, como las de mis pinturas, y el techo del taller de Manuel cedió bajo el granizo.
Sergio, de paso por una entrevista, me llamó, ven. Ayúdanos. Fui, sin pensarlo, y allí estábamos de nuevo, los tres, empapados, clavando planchas bajo la lluvia torrencial. Reímos cuando un trueno nos pilló desprevenidos, y en ese caos, hallamos catarsis. Gracias por no abandonarnos, dijo Sergio después, secándose el pelo con una toalla raída. Manuel asintió, eres familia, Javi. Pase lo que pase. Aquella noche, compartimos potaje en la cocina, el vapor empañando las ventanas, y por primera vez, no hubo tensiones. Solo gratitud, el humanismo crudo de Asturias, perdonar, resistir, amar sin posesión. Hoy, miro el mar desde mi balcón, cámara en mano, capturando el atardecer que tanto amamos. La vida no es perfecta, hay ecos de dolor, susurros de ¿qué pasaría si?, pero es nuestra. En Gijón, donde el viento lleva historias de marineros y amantes, hemos aprendido que el amor verdadero no traiciona, transforma. Y en esa transformación, encontramos redención.